drơi, tơlơi krŭ dơ̆ng drơi, dơ̆ng mơ̆ng ênuk dŭn Nôê đưm tơlơi djŏ mrâo anai ôh. Si ngă ƀiădah truh kơ hrơi anai drơi kăn dưi lơi. Kơyua dah tui si kâo ƀuh snăn djuai ana drơi ñu msĕ si prŏng kơ tơlơi ngă găp. Laih anŭn tui dua Yuan, drơi đăm tui ôh, ih lăng, ênuk msĕ si đưm dih, drơi krŭ dơ̆ng, snăn ơi khua păn kŏ Bham Ñuôl. Mơ̆ hmâo hlơi ôh msĕ si ơi khua păn kŏ Bham Ñuôl. Hlơi ƀuh, drơi ƀuh msĕ si Y Bih Liu. Hŏng ñu nao, ñu nao hŏng yang Hồ Chí Minh, yơh mơ̆. Laih anŭn Y Blŏk Êban, yơh mơ̆. Laih anŭn Rčăm Briu, laih anŭn drơi ƀuh msĕ si Y Jôñ Mah Krih ti Dak Lak, Rčăm Briu ti Gia Lai. Ih ƀuh yơh. Snăn si ngă, mơ̆ hmâo hlơi ôh Y Bham Êñuôl, lŏ đru bi rai Bham Êñuôl, lŏ đru bi mdjiê Bham Êñuôl, snăn lah. Laih mơ̆ djŏ hơjăn diñu ôh lu mơnuih mkăn anăn. Drơi ƀuh kơdrŭñ ăt bi rai Bham Êñuôl mơ̆n. Snăn yơh dŏ anŭn yơh djuai ana drơi. Ñu mơ̆ thâo jing ôh krŭ dơ̆ng, yơh mơ̆. Dơ̆ng mơ̆ng anŭn hlŏng truh kơ hrơi mlam anai phung drơi. Snăn drơi dôk dlăng, ih dlăng yơh. Mrâo anai jing hla čăm gru, akŏ êman mơ̆n drơi, bĭt hŏng phung Yuan mơ̆n drơi anŭn. Si ñu srăng jing, snăn drơi dôk dlăng. Ñu mơ̆ jing ôh, yơh mơ̆. Sĭt lač Yuan ih thâo yơh, Yuan. Si ngă, ih Đêga drơi blŭ tui tlaih ti tlang phiăng ti mja. Yơh mơ̆. Tơdah ih dưi laih hŏng Yuan Hồ Chí Minh, Yuan Tưr. Hlơi Yuan srăng bi mdjiê, jing Yuan Thŭng yơh bi mdjiê. Ƀuh yơh, ñu mơ̆ hmâo brơi ih kơdloh kŏ. Ñu mơ̆ brơi ih hơdip, ñu mơ̆ brơi ih hmâo tơlơi dưi ôh, kơyua dah ih jing ih đê jŭ kŏ. Ñu nač gưt, ñu srăng brơi jih tơlơi dưi ñu kơ Yuan Thŭng mtam yơh Yuan Tưr. Yơh mơ̆. Ñu mtam yơh srăng bi rai djuai ana ih, srăng bi mdjiê. Ƀiădah ih không hề hay biết. Ih cứ Yuan lač cắm đầu cắm cổ ih đi theo. Nao yơh. Ñu arăng krư̆ lah, 11 thŭn lah. Ñu arăng krư̆ 7 thŭn lah, 8 thŭn. Anŭn jing drơi mơ̆ dưi thâo arăng đóng kịch, yơh mơ̆. Snăn kâo tuôm lač lu blư̆ ih dlăng yơh. Kơ anak rông ơi khua păn kŏ Bham Êñuôl jing Ksơr Khơk si ngă. Kâo pô thâo klă. Yua dah kâo dôk ayŏng amai adơi Jrai, si ngă ñu lač. Snăn thŭn 2020, Yuan lač laih srăng giải phóng Đêga. Ih ƀuh yơh, 2020. Yơh ôh, arăng dê, arăng bi mdjiê anak rông ơi khua păn kŏ, Y Bham Êñuôl jing djiê Ksơr Khơk, yơh mơ̆. Si ih ƀuh, năm 2019, Ksơr Khơk djiê yơh, ung thư gan, arăng ngă ih drao, ƀuh yơh. Snăn, ruai laih anŭn ngă ih drao. Hŏng ñu nao. Hŏng ñu ngă bruă, hŏng Võ Văn Ai. Djiê laih. Laih bắt đầu arăng djiê anak ñu Ksơr Khŏng. Snăn laih djiê arăng lač Covid, djŏ Covid. Laih djiê yơh. Laih djŏ Covid djiê si ngă ñu. Mơ̆ ba cách ly ôh, mơ̆ mđuĕ ôh, mơ̆ nao dơr ôh, dưm mơ̆ sang, pŏk adŭng, dôk mbĭt. Anŭn ih thâo yơh mơ̆ djŏ Covid ôh, ih ƀuh yơh, arăng bi mdjiê laih, ană snăn lah. Snăn yơh, phung drơi khăm thâo hrơi anai. Khăm thâo jing jih dua Yuan, msĕ Đêga drơi lač anŭn. Miêu jŭ, miêu kô̆ ƀơ̆ng kơkuih ai, ih ƀuh yơh. Snăn tơdah ih mơ̆ răng ôh, tơlơi anŭn ñu srăng truh kơ hlơi pô nao giăm Yuan. Jih dua Yuan, arăng srăng bi mdjiê drơi ai, arăng mơ̆ hmâo čang kơ drơi ôh. Yua dah jing 54.000 kilômet vuông, anôk anŭn yơh arăng dôk lăng lăng. Ih ƀuh yơh. Arăng huĭ snăk kơ drơi krŭ, arăng huĭ snăk kơ drơi kơdơ̆ng, arăng huĭ snăk drơi mâo tơlơi dưi, arăng mơ̆ hmâo lŏn dôk ôh ƀlŏh. Yơh mơ̆. Arăng čang bi rai jih drơi, bi mdjiê jih drơi. Arăng srăng mă lŏn drơi, čar drơi. Mơ̆ hmâo pô lŏ gŭ, mơ̆ hmâo pô lŏ krŭ arăng čang snăn, snăn lah kơ mĭt pô lah. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, jih jang tơlơi anŭn ti ih kâo. Anŭn yơh, drơi bi hmăng snăk kơ mơnuih kơnâo dôk ti anăp. Mơnuih thâo. Msĕ snăn. Yua dah hŏng Yuan anai, tơdah ih mơ̆ hmâo ôh tơlơi thâo, ih mơ̆ hmâo ôh tơlơi kơnâo. Kơnơ̆ng ih djiê lĕ bŭt mtam yơh. Ih dlăng djŏ ih dĭ mĭ ma ih nao. Kpă ih dĭ mĭ ma, hai ih dĭ mĭ ma yơh, siam ih dĭ djŏ ôh ñu dăp kơ ih. Ñu dăp kơ ih, ih dlăng wĕ phao hrơi 11 mlan 6. Phao brŭ mơnah mơ̆ mtô ôh. Ih ƀuh yơh. Snăn lah. Ya ngă ñu dăp laih. Ñu čang kơtŭng mă dơ̆ng mơ̆ng lŏn čar Việt Nam, hlŏng kơtŭng mă ti čar Mi, msĕ si dŏ vụ Vàng Pao ñu čang. Ih si snăn yơh, ƀiădah lĕ. Yuan laĭ rất may. Aduôn ai arăng ksiêm klă, arăng dlăng nik. Ih ƀuh yơh, arăng dŏng hĭ ƀiă. Msĕ snăn. Anŭn lah. Anŭn yơh, jih jang tơlơi anŭn. Brơi phung drơi. Phung iêp ksiêm dŏ ti anăp. Phung răng kơ găp djuai jơpul, kơ mơ̆ng adai ƀiă wa khua mduôn. Snăn yơh drơi čang. Tơdah drơi ƀu răng ôh, drơi ƀu iêp ksiêm ôh, drơi ngă tui si tơlơi mĭn drơi čang. Thâo tuč, djai jih, soh jih, răm jih, rai jih. Ih ƀuh lah. Snăn digơ̆ laĭ, đơ kâo thâo phung arăng krư̆, hrơi anai phung hrơi 11 mlan 6. Digơ̆ năm tuôm hŏng phung anŭn, tuôm hŏng diñu, jơ̆ng kơngan ñu kơpơ̆, ñu kơtơ̆ sem lai ñu ih mơ̆ thâo. Ñu kơtơ̆ snei mơtam yơh kơngan tuôm, sem lai ñu ngă snei snei jih diñu snei. Mâo mơnơ̆ng arăng dưm lăng gơ̆. Ih ƀuh yơh, ih drao gŭn arăng drơi kăn thâo. Ƀiădah ih mơ̆ ñu ti mâo kơtơ̆ ñu laĭ, ti mâo kâo gơ̆ msĕ bình thường ñu laĭ, ih ƀuh yơh. Snăn yơh digơ̆ laĭ, ih ƀuh yơh, anŭn snăn lah. Yơh ngă jing arăng srăng bi rai, arăng srăng bi luč. Leh gơ̆ wĭt hĭ ti sang, anai ai sa mlan dua mlan djai yơh, sa ih tiêk djai gơ̆, sa ih ngui kơnul gơ̆ yơh, mâo thŭn ôh gơ̆ dŏ djai yơh. Snăn lah, jing khă leh arăng krư̆, čang bi guôp, leh ih wĭt anŭn čang djai djai čang brŭ brŭ, leh anŭn ih nao hưn hŏng aduôn ai arăng laĭ. Mâo, dŏ anai gơ̆ ruă ih hŭng, dŏ anai gơ̆ ruă tiê, dŏ anai gơ̆ ih rah gơ̆, ruă ƀơi rah, dŏ anai gơ̆ brŭ klang gơ̆, ih ƀuh yơh. Mơ̆ djŏ arăng nao. Hlơi pô thâo phat đĭ, mâo pô thâo ôh. Hă snăn lah. Snăn yơh, djŏp mta arăng nao. Drơi bi hmăng snăk. Kơ phung kơnhâo dŏ ti anăp. Phung klă, kơyua dah dŭm gưl ênuk ôh. Dơ̆ng mơ̆ng năm 46 hlŏng truh hrơi anai, si ngă drơi trŭn lĕ bŭt nao arăng, drơi trŭn răm nao, trŭn rai nao, trŭn djai nao. Tơ ƀuh msĕ snăn. Leh si ngă phung drơi ƀuh leh Yuan. Dŏ bi rai, dŏ bi răm, dŏ ngă jhat ƀai, dŏ bi mdjiê drơi. Lŏ tui mŭt Yuan, lŏ tui nao hŏng Yuan. Lŏ nao hŏng Yuan mâo tơlơi dưi. Anŭn snăn lah. Snăn drơi ƀuh. Mâo djŏ ôh kơ ƀuh. Mâo djŏ yơh. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, kơyua dah jih dua arăng jing sa. Anŭn kâo tuôm laĭ lu blư̆. Kâo dưi mjâo abih, drơi ƀuh msĕ si dŏ Minh Giang đăng. Ih ƀuh yơh. Miêt wa drơi blŭ, ayŏng adơi drơi blŭ, ñu mĭn dah kơ tơlơi anŭn lĕ si ngă. Ñu đaŏ dah dŏ bruă anŭn, ñu bi mĭn lĕ kơ tơlơi anŭn lĕ. Ñu laĭ lĕ si ñu mĭn. Ñu mĭn găp ñu mơtam yơh, mâo mâo djŏ roh ñu ôh. Ƀiădah đu leh đăng dih ñu thâo. Anŭn snăn lah. Leh đăng dih, leh đĭ dih. Kơnhâo tui hlơi pô, anŭn jing drơi ƀuh. Jing Yuan Hà Nội dih đăng, ƀuh yơh. Kâo dih, kâo laĭ pă yơh găp djuai jơpul ah. Kâo răng ih dĭ mĭ ma. Hrơi 11 mlan 6, ai mơtam pô mplư kâo. Ih đê thơ̆ng Yuan, thơ̆ng mơ̆ng čar Mi, mơ̆ng čar Prăng dih iâu kâo. Kơyua dah ñu thâo kâo blŭ YouTube ih ƀuh yơh. Kâo ti čar Mi ñu laĭ. Kâo laĭ. Kâo ƀu thâo ôh, thâo ih čar Mi, thâo hlăp, thâo sĭt, thâo ih cộng sản anai. Kâo ti Hà Nội ñu laĭ. Kâo kăn thâo lĕ kâo Đại Á Châu ti čar Prăng ñu laĭ. Kâo ƀu thâo ôh kâo laĭ. Ih thâo mơ̆, hrơi 11 mlan 6 pap ñai kâo ƀu thâo ôh. Anai kâo gih ăm hŏ, kâo đăng ih blŭ hŏ, mâo lah, kâo laĭ kâo ƀu thâo ôh kâo laĭ. Anŭn dŏ ih mưn prăk sang ih, dŏ ih čiêm mô̆ anak ih, dŏ mâo mâo, kâo dŏ mă bruă kâo laĭ. Ih ƀuh, čang mă âm thanh ih, čang brơi điều tra ih, čang brơi ih khai leh tung lên mạng, si jing ih blŏk. Hă. Găp ih dih mjăk ƀiă, jing cộng sản blŏk. Mơ̆ ih djai dih, dŏ mâo thâo thâo mơ̆, kâo laĭ mâo thâo. Dŭm anŭn anai kâo mâo blŭ. Snăn lah găp djuai jơpul ah. Jing mâo thâo dih. Tơdah kâo thâo kâo laĭ mơ̆, kâo mâo thâo dih. Ƀiădah ti anôk ñu mă sô̆ kâo si ngă ñu thâo kâo anŭn kâo tŭ lăng. Ih ƀuh yơh, snăn lah. Anŭn jih jang kâo đối phó jing kâo mâo čang. Kâo mâo čang ôh jing. Msĕ si arăng pơčăm, arăng pơčăm yơh arăng. Kâo lŏ nao rut hŏ arăng jing wơ̆t rup kâo mlŏh. Anŭn kâo mâo čang ôh jing. Lui ñu pơčăm mơ̆ hlơi pô pơčăm. Kâo ti ngao, lui ti ngao, snăn găp djuai jơpul ah. Drơi mĭn ñu lam dŏ anŭn. Drơi mĭn ñu lam. Snăn tơdah ih mâo thâo ih nao rut. Leh yơh, 10 thŭn yơh. 20 thŭn yơh tơ Việt Nam. Mâo leh. Mùng 10 tháng 4 phung kơ ƀuôn dih. Ñu dih dŏ ñŏ, ti ngã tư ƀuh arăng ur ñu nao ngă ih dih mơtam. Yuan biêng joh jih gai mliêt leh. Nao tơ Hà Nội mơ̆ ñu. 10 thŭn mơ̆ arăng krư̆ hĭ gơ̆. Kơnai gơ̆ nao snăn lah. Či lĕ mâo djai mơ̆. Nol ih nao mơ̆ laĭ ôh. Anŭn yơh drơi ksiêm klă, drơi lăng nik djŏp mta arăng thâo. Drơi hĕ, mơ̆ dah arăng hĕ. Khă arăng hai khă drơi hai sĭt Yuan ñu mdê yơh. Ih ƀuh yơh, snăn lah. Snăn djăp mta arăng nao ih răng lĕ bĕ gir kơ mơi pô lah. Ih mâo răng ôh. Ih srăng soh yơh. Ih mâo răng ih srăng lĕ. Ih mâo răng ôh mbloh dih. Ñu hmâo yơh jing. Ih djai yơh kơ hăp dih. Brŭ tê, brŭ bŏk tê. Si thâo jing snăn. Ih thâo jing ôh msĕ snăn. Snăn yơh, djăp mta arăng nao. Drơi ƀuh, djuai ana drơi. Ñu mâo thâo jing ôh. Yua dah drơi hlơi arăng. Drơi hlơi arăng. Ñu mâo thâo jing ôh yơh. Arăng mâo srăng tui djŏ kơ drơi ôh, arăng srăng trâo djŏ kơ drơi ôh. Dơ̆ng jing arăng bi mtah hai, dơ̆ng jing arăng bi mdjiê hai. Drơi ƀuh msĕ Sơr Kơk tơ ƀuh yơh. Hla čăm gru Sơr Kơk si ngă. Ơ anŭn, bi mđĭ tơ tua păč ŏk lah. Liên Hiệp Quốc arăng thâo jih leh. Ƀiădah si ngă mâo jing ôh. Ih ƀuh yơh, snăn mơ̆ hrơi anai, miêt wa drơi lač ñu thành công là chưa chắc Yuan lač. Anŭn phiên rà soát định kỳ 5 năm một lần. 2030 anai lŏ dơ̆ng mơ̆, 2035 lŏ dơ̆ng, 2040 lŏ dơ̆ng mơ̆. Yua arăng đing kơ drơi. Yua arăng mkra bruă drơi. Kơnhal tuč. Si ñu jing djuai ana Đêga mơ̆ng anŭn. Ñu lŏ dŏ mơ̆ hă. Thar kreh drơi, mơ̆ng adai drơi, ñu lŏ thâo tơlơi drơi mơ̆ hă. Leh lŏn ala drơi, jih mơ̆ng hrơi anai leh, lŏn pưk hma. Mơ̆ lŏ mâo, ih ƀuh yơh, anŭn snăn ih phải thâo. Ih phải thâo, ih mâo thâo mâo dưi ôh. Ih phải ksiêm, ih phải dlăng, ih phải iêp. Ih ƀuh yơh, ti anôk djŏ, ti anôk soh, si ngă ñu tơlơi ta đã thắng, Yuan lač si ngă drơi mâo mâo tơlơi thắng, snăn lah. Ih thâo mtam yơh. Ih ƀuh mtam yơh, snăn yơh. Jih jang tơlơi anŭn. Drơi dŏ bi hmăng snăk ưn hrơi anai. Kơ yua dah djăp mta arăng nao jing dơ̆ng tuč leh drơi dlăng. Dơ̆ng jih mông leh djŏ mơ̆. Ih dlăng yơh. Yuan kơjăp mră arăng. Arăng mâo uañ kơ drơi, arăng mâo đuaĭ kơ drơi, arăng mâo huĭ kơ drơi ôh. Ƀiădah drơi lač jing drơi dưi leh, drơi thắng leh. Ti anôk drơi thắng, drơi mâo thắng ôh. Kơjăp hĭt arăng hlŏng mâo đing kơ drơi ôh. Ih ƀuh yơh, kâo tŭm lač lu blư̆ drơi thắng leh, msĕ Afghanistan anŭn ñu. Mi mâo công nhận ôh kơnuk kơna. Mi mâo cho phép ôh. Prăng kăn ư leh, Anh kăn ư, Đức kăn ư. Ƀiădah Taliban kơ blah NATO. NATO đuaĭ wĭt dơ̆ng mơ̆ng Afghanistan. Thua kơ Taliban. Jing Taliban vẫn mâo čar. Thậm chí boh phao kơtuang Mi dŏ ti Afghanistan, ti ngăn gah Afghanistan 7 tỷ đô, mâo lŏ ƀiă ôh mtam yơh. Ih ƀuh yơh phao đĭ prŏng mơ̆ng wang ih dêh sar ƀơ̆ng hơnong dŏ nguyên snăn tăm. Ih ƀuh yơh, anŭn snăn lah. Snăn, si ngă jing. Ih mĭn lah. Arăng jing mâo brơi ôh, ƀiădah Taliban dưi blah, arăng mâo kơnuk kơna. Sơr Kơk, đĭ leh, hla čăm gru tơ tua păč ŏk, Liên Hiệp Quốc thâo leh, arăng công nhận leh. Arăng yap Đêga, khua Đêga. Ƀiădah mâo dưi ngă ôh, si ƀuh hơnăl tuč, ñu mâo čar. Yê, hơnăl tuč. Yua lĕ rơbit đầu mối. Ƀuh yơh rơbit đầu mối. Arăng lŏ čang ôh jing brơi nao djai yơh. Anŭn snăn lah. Snăn anai kơ ană ai. Čô ai hlơi duôn kơ djai hĭ wăt ama wăt ană kơ. Ih ană ih mĭn lah. Snăn lah. Snăn ih khăm thâo dŏ anŭn. Ih khăm thâo ti anôk ñu đã thắng, ta đã thắng. Ti anôk ka thắng. Leh ih ksiêm wĭt nik ih ƀuh yơh. Ka dưi ôh. Snăn lah. Snăn yơh, drơi ƀuh djuai ana drơi ih mŭt snăk. Kơyua tơlơi anŭn yơh drơi bi pŭk dăng găp, kơyua tơlơi anŭn yơh drơi bi ngă dăng găp. Ih ƀuh yơh, drơi mĭn dah đơn giản đôč. Leh aduôn ai pĭ anŭn leh drơi nao ti Geneva, nao ti CCNGO ti châu Âu, drơi nao ti Úc Anh mâo dah leh, dưi leh yơh, thắng leh không khó đâu, mâo thắng. Đó là phiên rà soát định kỳ 5 năm. 5 năm kơ dêh lŏ nao dơ̆ng mơ̆, tơdah lŏ ƀơ̆ng ih, tơdah jih jang bruă ih ngă dŏ djŏ ih lan, tơdah ih mâo nao bằng chứng cơ sở pháp lý mrâo, mrâo, mrâo arăng ngă djuai ana. Arăng bi mdjiê, arăng krư̆ đăl ih mă lŏn ala djuai, arăng ƀơ̆ng ih. Tơdah ih lŏ nao tal dua, mlŏ mâo dŏ báo cáo ôh, ih mlŏ mâo jing arăng djai ih. Jih yơh. Ih mlŏ mâo mơnơ̆ng. Snăn ñu lah, kơ ƀing pô lah tui skot hŏ. Snăn yơh, djăp mta arăng nao, snăn drơi bi hmăng snăk, phung kơnhâo dŏ ti anăp.